أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله النور المذهب للنسيان بنوره في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahaja aku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab Al-Isti'dad li Yaumil Ma'ad. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Babul usyari ila anqal. Wa 'an ibni Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzata yaumin li iblis alaihi la'natu kam ahibbuka min ummati qala asyru nafarin awwaluhum al-imamul jairu wal mutakabbirul ghaniyul ladzi la yubali min aina yaktasibu al mala wa fi madza yunfiqu wal alimul ladzi saddaqa al amira ala jawrihi wat tajirul khainu wal muhtakiru waz zani wa akilur riba wal bakhilul ladzi la yubali min aina yajma'ul mala wa syaribul khamri mudminun 'alaiha. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, sesungguhnya beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu hari bertanya kepada iblis yang terlaknat. Rasul mengatakan, kam ahibbuka min ummati. Berapa kekasih-kekasihmu atau teman-teman dekatmu min ummati dari umatku. Rasulullah batakun lawan iblis. Ujar Rasulullah, wahai iblis, berapa yang menjadi kekasih-kekasihmu dari umatku? Qala iblis menjawab asyru nafarin, yaitu ada 10 golongan yang menjadi kekasihnya iblis. Yang pertama yang sudah kita bicarakan yaitu adalah awwaluhum al-imamul jairu, yaitu imam yang zalim. Selanjutnya wal mutakabbiru, orang yang sombong. Maka orang yang sombong ini juga merupakan teman ataupun kekasih daripada iblis. Karena orang yang pertama kali bersifat sombong itu adalah iblis. Nah, jadi kita jangan sampai bersifat sombong. Apa itu sombong? Yaitu batarul haq wa ghamtun nas, tidak mau menerima kebenaran dan menghinakan atau merendahkan orang lain. Dia yang merasa paling alim, inya nang merasa paling sugih, inya nang merasa paling harat, inya merasa nang paling tinggi jabatannya dan lain sebagainya, merasa harap pada orang lain, itu adalah orang nang sombong.
Biasanya kalau sudah merasa harap pada orang lain, maka orang ini kada mau menerima kebenaran. Ya lah. Biasanya kayak itu loh tuh. Bilanya inya tuh merasa harap pada orang lain. Nah maka nangapa ujar orang lain walaupun itu bujur, inya kada mau menerima lagi. Sehingga orang ini dinamakan orang nang sombong. Kayak apa agar kita jangan bersifat sombong? Nah maka kembali kepada asal kejadian kita. Dimun kita toh hendak bersifat tawadhu atau tadi bersifat tidak sombong, nah maka ingatlah asal kejadian kita. Kita lahir kada bisa apa-apa, kada mempunyai apa-apa, dan kita lahir bahkan kita kada mengetahui dan kada mendengar dan kada semanyaannya, kada kada kawa kita kada dapat isi apa tah, kada coba apa-apa tah. Nah itu waktu lahir nih. Nah maka asal kejadian kita waktu lahir atau bahkan lebih dari asal itu, yaitu kita diciptakan dari setetes mani yang hina. Mau kita tuh mengindahkan diri kita ini dahulunya nang asal kita diciptakannya adalah setetes air yang hina, walaupun air tersebut adalah air yang suci tapi dianggap hina. Ayo andak ya air mani itu di tangan bawa ke pasar hakun lah. Berarti tingan na banyu mani ke pasar hakun lah. Nah itu asal kejadian kita. Artinya napa tuh air mani nang hina. Mun mau kita mengindahkan bahwa itu asal kejadianku, insya Allah tuh kita kada akan sombong. Sering juga sudah disampaikan ujar Imam Ali karramallahu wajhah, ajibtu liman yatakabbar fakaifa yatakabbar wa huwa yakhruju min mahallil bauli marrataini. Aku heran lawan bubuhan nang sombong-sombong nih ento. Nang apa gerang nang disombongakan? Padahal inya keluar dari tempat bakamih nintu 2 kali. Nah, mun mau mengindahkan nang kayak itu, kita ini lahir dari mana? Dari tempat apa tuh nang dianggap apa tuh namanya, dianggap tempat nang dianggap kada baik tuh, dianggap apa tuh namanya sauatain ya. Nah naranya kan disebut muka belakang tuh sauatain, sesuatu nang jelek. Dari tempat nang di situ tuh, dari tempat bakamih abah, dari tempat bakamih mama, itu kita dilahirkan. Nah, jadi setelah ganal tuh diberi titipan oleh Allah ilmu, jangan disombongkan. Diberi titipan oleh Allah harta, jangan diagakakan. Diberi titipan oleh Allah segala macam kebaikan, nah maka janganlah disombongkan. Hendaknya kita bersifat tawadhu, merendah diri, jangan merasa agak, merasa harat. Bahkan lagi kalau orang yang sombong ini ditambah lagi kayaknya orang tuh suka pamer dan ria, itu kayaknya pun tambahan daripada plus daripada sifat sombong nenta. Ya kayaknya bilanya orang ini sombong maka tambahannya ada. Napa tuh? Pasti tuh orang sombong ini kayaknya inya hendak memperlihatkan ampuninya, hendak mengagakakan ampuninya, kasugihannya hendak dinampakakannya, kekayaannya, apalagi tuh ilmunya hendak dinampakakannya, jabatannya hendak dinampakakannya. Maka orang yang sombong tuh pasti tuh kayaknya akan memamerkan apa yang ada pada dirinya, lalu narannya ria. Nah jadi kita jangan sampai bersifat sombong, karena sifat sombong ini adalah sifat warisan daripada iblis laknatullah. Di iblis dilaknat oleh Allah gara-gara bersifat sombong. Nah sampai situ kalau subhanallah. Nah selanjutnya wal ghaniyul ladzi la yubali min aina yaktasibul mala wa fi madza yunfiqu.
Kemudian yang ketiga, kekasih daripada iblis itu adalah orang nang sugih. Yang mana orang sugih ini la yubali min aina yaktasibul mala, dari mana inya mendapatkan harta, dari mana usaha inya mendapatkan harta tersebut, wa fi madza yunfiqu, lalu kemana pulang inya menggunakan, nah itu inya kada peduli. Maka orang-orang yang sugih, nah ini berusaha kada tahu dari mana usahanya tuh halal haram, lalu menggunakan pulang kada tahu di halal haram, itu adalah orang-orang yang dicintai atau menjadi kekasihnya iblis. Orang sugih nang kada peduli usaha dari napa halal haram, kada peduli. Imbah tu pulang menggunakannya, kada peduli pulang halal haram. Nah, kita dalam harta, mencari harta ini, dua ini yang harus kita perhatikan. Pertama dari mencarinya, kedua dari menggunakannya. Karena di akhirat itu ditakuni 4 perkara. Ujar Rasulullah, la tazalu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in. Tidak akan bergeser kakinya seorang hamba kecuali karena ditakuni 4 macam. An malihi fima anfaqah, dari harta kama, an ma apa tuh an ma apa tuh dari yang daripada 4 itu adalah tazalu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in. An jasadihi fi ma ablah, wa an ilmihi fi ma amila bih, wa an umrihi fi ma afnah, wa an malihi min aina iktasabahu wa fi ma anfaqahu. Di negeri akhirat itu karena akan ditanyakan umur kemana menggunakan, batang tubuh apa yang dilakukan dengan batang tubuh, lalu lagi ilmu apa yang diamalkan dengan ilmu. Nah, harta dari mana mendapatnya, kemana menggunakannya. Kalau umur sebuting aja takunannya, kemana mah habisakan. Ilmu pulang sebuting aja tuh takunannya. Nah, apa yang diamalkan dengan ilmu. Anggota tubuh pulang tuh sebuting aja apa yang digunakan dengan batang tubuh tersebut. Tapi kalau harta takunannya tak anyak sedikit. Napa jadi anyak? Di mana mendapat, kemana menggunakan. Di dalam mencari harta dan menggunakannya itu ada 4 jalan. 3 jalan kada selamat, sabuting jalan nang selamat. 4 jalan tuh di dalam mencari harta neng ini. 3 kada selamat, sabuting aja nang selamat. Oh, artinya apa nih? Rawan ketidakselamatannya. Karena 3 jalannya kada selamat, sabuting aja nang selamat nih. Nang pertama jalannya nang selamat nih, mencari usaha dari usaha nang halal, lalu menggunakan kepada hal nang dihalalkan. Ini nang selamat. Berusaha dalam sesuatu nang halal, lalu menggunakannya pada sesuatu nang dibolehkan dan dihalalkan. Itu nang selamat. Nang kedua, ini kada selamat. Mencari dari nang halal, tapi menggunakannya kepada nang haram. Berusaha usaha nang halal, tapi menggunakannya pada nang haram. Tohok sudah membilupah tuh bertanam, sekali kuliah di bawahnya kapal 18 itu. Nah, ya kah? Oh,
Ini mencari dari nang halal kalau tadi tah, tapi menggunakannya pada nang haram kada selamat. Dapat tuh upahan sudah duit ditukarakan ke buntut misalnya tah. Wah ini kan ada lagi pang buntut nih tah. Ya lah. Dulu buntut ngarannya. Wah ini apa tuh tugil. Ya tah imbah tugil pulang wah ini secara online slot pulang dah. Ya kah? Oh tahu kan nang tuha slot nih kada tahu sok nang tuha nih bahari tahu tugil aja atau tahu buntut aja. Nampak bana tuh kada harapan kana nampak buntut itu napa nang ditimbak buntut. Ya kan jangan nampak kepala nyata kana. Ini nimbak buntut sudah dari ucapannya itu nyata kana sudah. Ya dikarasi juga. Ya. Mbah hari gitu kata nimbak buntut sampai nang kada bisi akal kayak nang kada bisi akal lagi. Pokoknya nah apa aja tuh kuda-kudanya tuh ada nang apakah dihitung sidin ya ditimbak buntut jadi nomornya tuh dia-nya tuan guru lah ditimbak akan ke buntut juga kan ngalihnya nih ini ya kan Mbah Hari itu kayak orang gila tuh pang sudah. Nah tuh usaha dari usaha nang halal tadi lalu digunakan untuk nang haram. Duit kulihan mambi lupa duit kulihan nang halal lalu digunakan untuk berjudi untuk nang diharamakan oleh Allah. Nah maka ini kada selamat. Yang ketiga pulang usaha dari nang haram tapi digunakan kepada nang halal. Nah kada selamat juga. Kulihan tadi dapat nimbak buntut manang nah 10% untuk masjid misalnya nah tuh kada dapat pahala juga bahkan itu akan celaka jadinya kada diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dari hal nang haram digunakan kepada nang halal maka juga kada selamat. Apalagi nah ini tambah kada selamat lagi. Gawian dari nang haram digunakan pulang kepada nang haram. Nah tu tambah kada selamat. Nang selamat sebuting aja dari nang halal digunakan kepada nang halal. Maka di akhir zaman ini untuk usaha nang halal tuh ngalih cacariannya. Makanya tuh jarsidin jangan nang halal, nang haram gak ngalih. Ya udah. Amun sudah nangka itu tertanam di dalam pikiran, nah ya tuh lagi kada peduli lagi halal haram, yang penting dapat dahulu. Amun sudah nangka itu tuh tertanam dalam pikiran, jangankan nang halal, nang haram nggak ngalih mencari. Nah lalu tuh halal haram tuh kada peduli lagi. Maka dikatakan oleh baginda Nabi Muhammad SAW, sayati alan nasi zamanun la yubalil mar'u aminal halal aminal haram, aminal halal aminal haram. Nanti selagi akan datang pada satu zaman kepada manusia itu seseorang ini tidak lagi peduli dengan apa yang diambilnya apakah dari nang halal atau dari nang haram. Ini wallahu alam sudah sampaikah masanya nang ini atau belum kah? Itu tergantung kita aja lagi menganalisanya. Nah ya kah? Menganalisanya itu terserah kita aja lagi. Tapi apa yang dikatakan oleh Rasulullah itu pasti bujur. Mun dilihat wayah ini tuh sudah ada nampak nang itu orang kada peduli lagi halal kah haram kah, kada peduli lagi. Yang penting ada kesempatan, ada apa namanya dapat harta nang banyak. Tahu wah lagi harta tuh halal kah haram kah ambil terus halal angkut haram kaut di orang bahari itu lah. Nah, jadi kada tahu lagi nah halal nah haram. Jadinya kada membedakan lagi yang penting inya dapat daripada harta tersebut. Nah, kenapa bisa jadi seperti itu? Kenapa bisa sampai nangka itu tuh kada peduli lagi apakah dari nang halal atau dari nang haram? Karena orang-orang saat itu sudah mengagungkan harta, mengagungkan duit. Karena mereka mengagungkan harta dan mengagungkan duit itu, maka mereka kada peduli lagi halal kah haram lah.
Wayah ini tah duit tuh nomor satu udah, ya lah. Nang apa pasti duit tah, ya lah. Nah lalu disinilah orang menjadikan kada peduli lagi apakah dari nang halal atau dari nang haram, karena mereka sudah mengagungkan harta dan duit tersebut. Kada berpilih lagi, sehingga tadi toh kada peduli halal haram, yang penting dapat duitnya, dapat hartanya. Nah itulah gambarannya kenapa mereka itu kada mempedulikan halal haramnya lagi. Wayah ini kayak itu kalau saraba duit kalau ini kada ada lagi bilang duit tuh pang mainannya sudah. Menurang bahari kita ya tah bantuan tuh masih ada, batolong-tolongan tuh masih ada. Wayah ini menyuruh sedikit aja duit keluar. Karena kawal lagi batolong-tolongan, bantuan minta. Ya kan? Bilang duit aja seberataan. Nah, jadi disitulah mereka harus mencari duit, menumpuk rezeki, menumpuk harta sebanyak-banyaknya. Karena yang mereka agungkan itu adalah harta dan duit tadi. Nah, jadi tidak peduli lagi apakah dari nang halal atau dari nang haram. Maka orang yang seperti ini adalah orang yang menjadi kekasihnya iblis. Itu nang ketiga. Yang keempat, wal alimul ladzi saddaqal amira ala jawrihi, yaitu orang alim yang membenarkan rajanya atas kezaliman raja tersebut. Nah, pendukung daripada raja nang zalim. Orangnya orang alim, orangnya orang berilmu, tapi jadi pendukung. Nang didukungnya nih pulang lain raja ataupun pejabat nang adil. Kalau nang didukung nih pejabat nang adil itu kada apa-apa. Ini pejabatnya pejabat nang kada adil. Inya mendukung padahal inya berisi ilmu. Nah, maka orang ini menjadi kekasihnya iblis. Ulama tuh dijadikannya alat oleh penguasa. Nah, tuh kekasih iblis. Ulama dijadikannya alat pendukung dalam kezaliman si pejabat tadi. Nah, maka si ulama nang mau nang kaya ini, orang nang alim nang mau nang kaya ini, itu bukannya kekasih Allah tapi menjadi kekasihnya iblis. Ya ada juga ulama sok nang kaya ini, ulama nang mencari dunia, ya kan? Nang menjual belikan hukum itu untuk kezaliman. Inya hendak membuat kebijakan nang kayak ini, tapi terbendung dengan hukum. Nah, lalunya datang kepada ulama, cariakan pak, adakah hukum yang membolehkan? Nah, ulamanya mencari kitab mutalaah. Oh, ada nang ini yang membolehkan. Nah, lalu diambil kebijakan, padahal kebijakan tadi ini merugikan rakyat, misalnya mendolimi rakyat. Nah, maka ulama nang kayak ini adalah ulama ulama yang menjadi kekasihnya iblis. Nah, jadi hati-hati gitu orang alim tuh jangan dijadikan alat untuk politik terus wayah ini, ya lah, jangan hakon. Amunnya jadi alat politik, maka orang alim itu bisa-bisa kayaknya menjadi kekasihnya iblis. Wah ini nih, ya kah? Wah, bubuhan nang calik-calik nih bilang datang lawan tuan guru aja tuh mana-mana. Ya, nah minta dukungan. Tapi kita mau sudah jadi, ya itu kan ingat lagi ta. Amun wayah ini, wah datang ke majelisnya, datang ke sini, datang ke situ. Ya kah? Hendak minta dukungan dah. Tapi bila sudah jadi kena ada suah lagi datang. Nah, tuh nampak banget kalau tuh anak minta dukungan aja. Itu bang sudah pilkada nih ya kata lain on pilkabi itu ya kata pilkabi itu bila kada ingatnya jadi ya kata, tapi pilkada nah ini bila jadi kada ingatnya ya kata perbedaan pilkada lawan pilkabi dah ya kata
bilanya pilkada ya jadi bila kada ingat apa tuh bila jadi kada ingat, tapi bilanya pilkabi bila kada ingat jadi. Nah itu kata pilkadi itu pilkabin itu bilanya kada ingat jadi, amun pilkada bila jadi kada ingat. Nah tak balik dah. Nah jadi mengkawa tubuhan para orang alim tuh kada usah berdukung-dukungan dah ya kah, karena bila berdukung-dukungan tuh kayaknya satu sama lain kayaknya nang di bawah nih umatnya pacang becakut jadinya. Karena apa aku dukung ini, aku dukung ini, nah lalu becakut jadinya. Baik netral aja tuh. Ujar guru ulun tuh, orang alim tuh umpat becalon-calonan juga, umpat bapak tuh nanya mendukung-dukung juga. Maka itu laksana nang kaya nasi bungkus. Nah orang alimnya tuh laksana nang kaya apa? Nang kaya tusuk giginya, tusuk nasi bungkus bedaun tuh ada lidinya. Nah itu diibaratakan orang alim nang mendukung dalam perpolitikan tuh. Ujar guru ulun bahwa orang alim tuh nang kaya nasi bungkus, orang alimnya tuh nang kaya apa? Nang kaya bilah lidinya. Napa bilah lidinya? Ini anak makan ingat tadi dong buka. Nah tapi karena ini kada ingat lagi nih bilanya makan sudah tusuk lidinya tuh kada ingat lagi nya. Paling kira imbah makan karena kanyang sudah kesulitan hanya mencari tusuk gigi itu pulang. Oh tusuk gigi tadi bilah lidi tadi tuh hanya dicarinya pulang. Kenapa? Karena imbah makan lalu ada kesulitan hanya dicarinya. Nah itu je fungsinya tuan guru tuh yang dijadikan alat politik oleh orang-orang nambah politik itu kayak bilah lidi di dalam nasi bungkus tadi. Pertamanya ingat aja Pak membuka dulu, bukan dibuka nih kalau kawan makan ya tak ingat aja dulu tah. Kayaknya imbah ini hanya dibuangnya. Ini makan kada mencari tusuk gigi dari bang lagi, ya kah? Kada mencari tusuk gigi dari itu. Lalu imbah makan karena kesulitan hanya dicarinya pulang. Nah, jadi orang alim yang mendukung kezalimannya seorang pejabat, maka itu adalah menjadi kekasihnya iblis. Kemudian yang berikutnya wattajirul khainu, para pedagang yang khianat. Nah, pedagang-pedagang nang kada jujur. Maka ini adalah orang-orang yang menjadi kekasihnya iblis. Nah, jadi hati-hati pedagang nang kada jujur. Nah, itu adalah kawannya iblis. Iblisnya suka bana lawan orang nang kada jujur nang ini. Tapi sebaliknya bila menjadi orang nang jujur itu kaina bersama Rasulullah di dalam surga. Lancak dulu ulang-ulangi sudah. Sebagaimana Rasul mengatakan at-tajirus saduq ma'i fil jannah. Nah, pada pedagang nang jujur itu kaina bersama aku di dalam surga. Nah tergantung aja lagi tuh hendak bakawan lawan Rasulullah kah di dalam surga atau hendak bakawan lawan iblis kah di dalam neraka. Bilanya hendak lawan Rasulullah maka seorang pedagang itu harus jujur. Tapi apabila pedagang ini berkhianat, nah maka inya bersata dengan iblis dan itu menjadi kekasihnya iblis. Yang berdagang-berdagang jangan sampai berdusta, ya kan? Jangan sampai berdusta, kada jujur. Mun ada aibnya padahkan bujur-bujur aibnya. Nah ini nang aibnya. Ketika Rasulullah berjalan di pasar Madinah lalu melewati napatunarannya seseorang yang berjual kurma. Lalu ketika Rasulullah masukkan ke dalam ke kurma tadi tuh tangan sidin, ternyata kurma nang di bawah tuh basah, di atas karing. Lalu ujar Rasulullah, apa nang ini kenapa jadi seperti ini? Ujar nang pedagang itu karena hujan Rasulullah. Lalu ujar Rasulullah, kenapa kada diandak di atas? Kenapa diandak di
paling bawah, sakira menutupi basahnya nenta. Nah, lalu Rasul mengatakan, man ghasyana falaisa minna. Siapa yang menipu daripada kami, maka bukan termasuk golongan kami. Nah, ibaratnya tuh kayak itu aja tuh dianggap menipu. Jadi jujur, mun ada aibnya, padahal ini aibnya. Jadi jangan sampai orang masa tipu, manukarnya itu rasa baik sekali dilihat arau ada aibnya, sedangkan aib tadi inya tahu, inya kada bepadah. Nah, maka orang tersebut itu dianggap nang kaya manipu sudah. Haraga tuh bujur-bujur pulang, jangan berdusta. Ya lah. Maandak harga 50, padahal modal selawi aja. Modal selawi andak 50 itu kan apa dahulu ya kah? Ditawar orang 35, nah tawarannya 35 aja, ujar sidin kada mantuk modal lagi. Nah berdusta kada nang ini, nah itu berdusta kalau tak, padahal 10.000 berhujung sudah 10.000 sudah berhujung, berdusta sudah sekali. Ujar nama nukar ini 35 aja, kada kawa ya sidin, tambah sedikit barang. Baugah na berjalan, nah mengiau, ayuhana lawan pian aja menjuali daripada kada payu, palaris barang dahulu. Palaris barang sidin, ya kah? Padahal berhujung 10.000 sudah tah. Jangannya palaris itu ibaratnya kada berhujung napa-napa. Boleh juga palaris ninta. Ini berhujung 10.000 sudah. Katanya palaris lagi ninta. Berdusta pulang kalau ta. Jadi berdusta nang kayak ini menjadikan orang tersebut kekasihnya iblis. Iblis baampik, ya iblis harapan ke berdagang nenek. Ya kah? Jak ada modal ya iblis modali ke berdagang nang kayak ini. Jakanya iblis kawat tuh memodali nang kayak ini nih. Dimodali iblis. Kenapa jadi kekasihnya? Ya kata, untung iblis nih kata kau memudali, jakanya habis dimudalinya. Nah jadi jangan sampai berdusta tuh di dalam berdagang itu, jangan mengeramput, apalagi berdusta barangnya misalnya tuh kawi dipadahkan asli. Nah banyak yolong ini kawi, tahu kawi. Nah parti kawi ini tak, ya ada ori ada kawi kata. Padahal kawi itu artinya kada asli, imitasi. Nah, jadi nang imitasi ini padahal asli juga. Nah itu berdusta juga, itu berkhianat juga nerannya, itu kekasih iblis juga. Nah jadi macam-macam dalam berdagang nih banyak apa tuh huhuasnya tuh. Mun kita kada bujur-bujur jujur sejujur-jujurnya, bisa termasuk di dalam mengkhianati atau menipu orang lain. Itu berdagang tuh banyak huhuasnya, banyak nang menjerumuskannya ke dalam hal-hal nang haram. Jadi muka ada bujur-bujur tuh anak berdagang tuh belajar ilmunya dahulu. Babut tijarati. Nah, belajar babut tijarah itu dahulu. Ya kalau dalam fikih dah. Ini tahu ilmunya kada tahu, nang penting hendak dapat hujungan aja. Nah, iya tuh. Nang kayak apa caranya. Nah, lalu kembali pulang tadi nang ketiga nih tuh, kada peduli lagi halal haram kah, pokoknya penting payu dahulu. Nah, iya tuh. Jadi orang yang pedagang yang khianat ini menjadi kekasihnya iblis. Tapi tadi bilanya orang jujur, maka menjadi kawan Rasulullah di dalam surga. Kenapa? Karena Rasulullah itu profesi beliau adalah seorang pedagang. Rasulullah itu adalah seorang pedagang. Nah jadi bila orang nih hendak berdagang tuh niatakan mengikuti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah dari situ aja tuh dapat pahala sudah, ya kan? Dari situ aja ittiba bin Nabi tuh. Nah lalu berdagang tuh bujur-bujur pulang sesuai dengan apa narannya, sesuai dengan apa tuh ilmu fikih syariatnya tuh, berdagang, berjual, bertukar, berakad. Nah jangan sampai kada berakad pulang tuh. Nah, jadi bujur-bujur, jangan sampai menipu dan lain sebagainya.
itu mun hendak menjadi temannya Rasulullah, kawannya Rasulullah di dalam surga. Tapi mun hendak jadi kawannya iblis tadi itu, nah tasarah aja lagi menjadi pedagang nang kada jujur. Jadi jangan hanya mengambil keuntungan sedikit di dunia ini, tapi menghilangkan keuntungan yang sangat besar di negeri akhirat. Nah, jadi berdagang tuh bila sudah ada ujung sedikit aja tuh, ya sudah ambil. Ujung nang banyaknya itu adalah ujungan akhirat. Kenapa? Karena berserta Rasulullah di dalam surga. Nah, jadi itu nang harus kita ketahui tuh. Jadi berdagang tuh niatakan untuk ittiba bin Nabi, ikut lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tapi pulang jangan hanya ikut niat berdagangnya aja, tapi tadi sesuaikan pulang tuh berdagang tuh dengan jujur. Mbah tuh pulang jangan gara-gara berdagang lalu meninggalkan kewajiban pulang. Walaupun niatnya ittiba bin Nabi berdagang tapi kada sembahyang. Nah, nang kayak berdagang nang berdagang di kamarian itu. Nang pasar malam tuh. Nah, tuh hati-hati tuh bisa-bisa tuh kayaknya kada sembahyang maghrib lagi. Kakaramian tuh, maka waktu rame angin tuh. Waktu begalutnya di situ tuh. Nah, lo aramian lalu kada sembahyang lagi. Nah, walaupun niat ikut Nabi ya tetap kada selamat gue nang kayak ini. Kenapa? Karena kewajiban tak tinggalkan. Nah, jadi berdagang jangan sampai mengkhianati. Berdagang jangan sampai meninggalkan kewajiban yang Allah parduakan lawan kita. Selanjutnya apa tuh? Wal muhtakiru, nah orang nang menimbun. Apa menimbun nenek? Nang menggunakan itu nah. Tapi nang dianggap muhtakir di sini adalah bahan pokok. Menimbun bahan pokok nang orang seberataan bahajat. Nah, itu kada boleh ditimbun. Kada boleh ditahan. Untuk apa ditahan? Sakira mengangkat haraga. Nah, itu hukumnya haram. Berdagang, menyatok barang, nang mana barang ini bahan pokok kepentingan orang seberataan. Ditahannya lalu dijualnya dengan harga nang melebihi daripada harga pasaran, maka itu nang dihukumi haram. Nah, tuh bisa membedakan tuh. Amun barangnya lain barang bahan pokok, tuh tasarah aja hendak melarangi seapakah. Tapi amun nang didagangakan di bahan pokok, orang kada kawa lagi mendapatkan kecuali lawan inya, lalu inya menjual lebih daripada harga pasaran, maka itu hukumnya haram. Misalnya gas ngalih, nah ini bahan pokok seberataan, di mana-mana kada ada lagi, lalu wadah inya aja ada, ditimbunnya inya nang banyak besi, lalu diangkatnya harga 2 kali lipat, nah maka tuh hukumnya haram. Kenapa? Karena orang pasti mau kada mau menukar ke situ. Jakanya lain barang pokok kada apa-apa. Bajual baju tuh misalnya, modalnya 20.000 dijual 100.000, tuh kada apa-apa. Pelupang haram ya kada boleh mengambil lebih daripada separuh ya kada apa-apa. Mun lain bahan pokok, ngerti kan lah? Mun barang pokok, nah tuh kada boleh melebihi daripada harga pasaran. Tapi amunnya lain daripada barang pokok, maka tasarah aja inya menjual seapakah, asal nang manukarina hakun aja. Karena bilanya di sini nya berjual baju misalnya dastar tuh dijualnya harga 100.000, inya kawa mencari ke lain. Di lain harganya misalnya 80 aja, nah kawanya mencari. Amunnya nang ini orang kada kawa kemana-mana lagi. Kawadah inya aja seberataan lagi. Nah lalu inya mengangkat harga daripada harga pasaran itu nang diharamakan. Isi baras tuh orang kada ada lagi isi baras sebanding inya aja surangan lagi menumpuk seberataan.
Nah, lalu dijualnya dengan harga lebih daripada harga pasaran, maka itu juga diharamakan. Jadi intinya di sini yang diharamakan mengangkat haragan itu adalah barang pokok atau makanan pokok. Nah, itu nang diharamakan. Mun selain daripada itu, tasarah aja berjualan tuh hendak berapa harganya. Tiwadak misalnya, tuh kan ada barang pokok lah tah. Ya kan? Tasarah aja tuh anak menjual misalnya sekilo 50.000, ayo jual itu sampai si buruk-buruknya. Misalnya tuh orang ada mati juga kada makan di wadah, ya kan? Nah maka tuh kada apa-apa. Tapi mun kada ada isi gas, orang kada kobe masak. Lalu itu keperluan, itu naranya keperluan pokok. Nah maka bila keperluan pokok, inya nang menyatok, inya nang mengumpulkan, dan inya menjual dengan harga nang di atas pada pasaran, itu nang diharamakan, dan ini menjadi kekasihnya iblis. Selanjutnya, nah kaina kita sambung pulang bahasa itu aja kan dahulu. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah wa al amanah wa bi salafus salih wa ila hadratin nabi al-fatihah.